Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 17 seh 22 Mei 2020. Mari sibenaken ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, siendeken kari ayat si pemena saja. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si tandai kami bas Yesus Kristus, bujur sehken kami man baNdu, Bapa, i bas lias ras perkuah ateNdu, enggo ka kami banci pulung i bas gelar perpulungen jabu-jabu, enda pe kerina erkite-kiteken lias ras perkuah ateNdu. E maka i bas si e Bapa, ate kami orati kami kerna kataNdu, ngarap kami gelah KesahNdu si Badia si ngkuasai pusuh ras ukur kami, bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak, gelah i bas rumah kami pe gejap kami pasu-pasu si mbelin si nemani kami. E maka ngerana dage Kam Bapa, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. Bas gelar Jesus Kristus kami reh ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta enda, ibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh kari ku bas ayat 3. Imamat bindu 1 ayat 1 seh ayat 3. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahken i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh i jenda kerna pengogenta. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita ndalani kegeluhen enda, tentuna kita perlu aturen. Contoh, aturen i bas kegeluhen keluarganta masing-masing, aturenta i bas kita berlalu lintas, ntah aturen i bas main bola, enda seh perluna. Alu bage, erdibata pe perlu kepeken aturen. Kai denga ka adi kita ersembah man Dibata? Ertina amin kai pe si dalanken lit aturenna. E kap maka nina lit istilah ngatakenca ikut aturan main. Sebab adi labo lit aturen si man ikutenken, dungna kari lanai ratur. E kap maka i bas kantor-kantor pe lit protokol si ngaturken kerina dahin-dahin i bas kantor e. Janah i bas si e pe tentuna sebagai contoh i bas masa-masa Covid enda pe lit aturen-aturen si man ikutenken. Jadi bas si enda Kitab Imamat enda banci sibagi dua. Sebab ndai enggo kita ngerana kerna aturen, janah aturen e jenda ibagi dua. Si pertama e mekapen aturen guna beribadah, em si ikataken i bas Kitab Imamat enda. Si peduaken aturen guna nehken persembahen. E maka i bas PJJ-nta sendah enda kita ngerana kerna aturen nehken persembahen. Adi siperiateken nats enda ndai, idilo Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan e nari, i je me iberekenNa aturen guna ersembah, nina, "Tupung e persembahen e mekapen lembu, kambing, biri-biri." Janah i jenda hanya ikatakenna aturen uga ersembah kerna lembu, gelahna banci ialoken Tuhan. Aturenna e mekapen, lembu e, e mekapen jenggina, si mejilena kal. E maka ipersembahken bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan. Enda me aturen tupung si e ibereken Dibata man kalak Israel erkelang-kelangken Musa. Terus adi siperdiateken bagin-bagin si deban i bas Imamat enda, tuhu, melala i je aturen-aturen ersembah. Sebab temanta sendah ikataken man banta nina arus mpersembahken si mejilena. Nina, adi sinen misalna Imamat 2 ayat 4 seh 10, adi si ipersembahken e roti, roti si itasakken i bas dapur penasak roti, e pe lit syarat-syaratna. Cimpa tuang pe lit syarat-syaratna, lit aturenna. Enda kerina Dibata si erbahan aturen e. Roti si itasakken bas ulin pe kerina lit aturenna. Sue ras temanta, tema perpulungen jabu-jabunta sendah enda, maka kepeken i bas aku tahun 2018 pernah ngikuti kebaktin i bas salah sada gereja GBKP enda, tapi luar Sumatera enda. Muat ku bas aku kuidah mbue amplop. Lit tulisenna darat bas amplop e. E maka jumpa aku ras pertuana, kusungkun, "Enda untuk amplop kai?" Reh nina, "Enggo lit kerina tulisenna. Baca saja." Jumpa aku je sada amplop persembahen wari Minggu. Janah kusungkun ka pertua ndai, "Adina kari amplop, bas amplop enda nge tama ntah gua?" Reh nina, "Ue, bas amplop enda." Sentabi kami tupung si e pertua ndai, kami langa sitandan, labo tehna aku pendeta. E makana kusungkun ia, "Gua makana bas amplop aku?" Sebab nina, "Adina bas gereja GBKP kuta kami enda, berbeda erga 5.000 bas kami," nina. "Bicara erga 2.000 ras erga 2.000 pe berbeda," nina. Kusungkun ia, "Perbedanna bas kai?" "Kami jenda enggo iaturken makana uga enda makana mejile persembahen e. E me sura-sura kami. Sebab lit denga nge bas GBKP enda nina, ia nge ngerana, limpunna, bicara erga 20.000 pe ia limpunna. E maka, adi akap kami, ndauh nge jilen, bicara kitik pe ia ergana secara angka, tapi ma lebih mehuli ia adi dikune kenca sisehken alu mehamat, la ia silimpun. Jadi bas si enda, dung kari enda sehken kolekte, e maka buat kami isina, sebab amplop enda la lit lemna, hanya lit tutupna, e maka iulihken kami ka kari ku tepi pintu. Minggu si reh kari bagem seterusna, e maka kualitas amplop enda pe nteguh ban kami nina. Jadi senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi ndai sikataken lit aturenna, i bas kita nehken persembahen pe kepeken lit aturenna. E mekapen aturen-aturen enda tujunna e mekap guna mpemuliaken gelar Tuhan. E maka i bas kita nehken persembahen e pe, lit min sada hal si turah i bas ukurta. Sebagai contoh umpamana, persembahen si mehuli e, e mekapen adi si persembahken e alu meriah ukur. Meriah min ukurta ngendeskenca. Si peduaken i bas kita nehken persembahen e, ola min siban matematikana. E maka si peteluken bas kita nehken persembahen e, siberekenlah si mejilena. Kuakap kita pe sieteh nge apai si mejile. Janah palasna kita nehken persembahen e, e mekapen erpalasken keleng ate si enggo isehken Tuhan man banta, janah erpalasken pengataken bujurta ka man Tuhan. Sebab arah persembahen e, e mekapen pesenangken ukur Tuhan. Cuba dage sipegermetken, adi misalna si ngutip kolekte e pe bas engkira kolekte serbut nari ngkakndu ayona, itatapna enggo ka kitik sen ndai erlimpun nari kal. Bicara misalna kita akapndu Tuhan e. Sebab jelas nge ikataken bas Pustaka Si Badia enda, labo enda galang maka aloken Tuhan, tapi mejile. Uga ia makana enda banci mejile, enda lit hubungenna ka tole nari terus ku bas pusuhta, bas nehkenca. Bage pe antara hubungenta ras sesama temanta manusia. Enda banci sinen i bas Matius 5 ayat 23 seh 24. Adi ersembah atendu tapi sangkut ukur seninandu, tadingken lebe persembahenndu e. Erdame kam lebe ras seninandu, e maka genca kam dung erdame, endesken persembahenndu e. Tentu, adina lit temanta la siperkuanen, i bas kita ngendesken persembahen e si inget maka kitik ukurna siban, persembahenta e bicara si persembahken pe langa mejile. Tapi adina lanai lit ukur temanta sangkut, janah enggo ka kita erdame maka si persembahken, yakin aku makana enggo ngena ate Tuhan ras e me gambaren persembahen si mejile. Bage pe si berhubungen ras daging kulanta. Roma 12 ayat 1. Persembahkenlah persembahen si nggeluh man Tuhan, e me daging kulanta. Berarti, adi kita ngataken, adi kita mereken persembahen man Tuhan, misalna, enda persembahen persepuluhenku ninta, tapi kita la ku gereja. Enggo me kira-kira mehuli akap Tuhan persembahen e si persembahken kita jadi persepuluhen e? Adi sinen Roma 12 ayat 1 e. Jadi alu bage senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi ikataken arus mpersembahken si mejilena, mari dage sipersembahken si mejilena. Sebab maka bage ningen lit sada bas klasista enda. Setiap dung kenca kebaktian, tugas bendahara runggun e mekapen nggosok uang kertas. E maka mejile kal usur setorna. Tapi ma mekuah ateta pertuanta ndai adina setiap mulih gereja nggosok? Ma padin me mejile si persembahken. Bage pe metunggung ia. Si terakhir enda ban kami contohna. Adi misalna lah ningen lit kalimbubunta, mehamat kal kita man bana nina. Kita ngatakenca mehamat kita man bana ninta. Tapi reh kita, ma sibaba me kakndu manuk, gelah igule kari bas rumah kalimbubu ndai ate. Tapi sorana pe kiak, kiakna denga, gua nge kakndu kari ukur kalimbubu ndai ngalo-ngalosi. Tapi adina misalna sibaba ia, metua pe la metuasa, nguda pe la ngudasa, seh kari kita rumah kalimbubu ndai, e maka reh nina, kokok-kokok, kokok-kokok, nina ia pe meriah ukurna. Bage kam pe nandangi Dibata e, kuakap masing-masing nge kita sieteh kai nge si persembahken maka meriah ukur Tuhan. Si pertama e me kapen, si persembahken daging kulanta. Sebab ikatakenna i bas Pustaka Si Badia enda, adina perbahanenta labo mejile, enca bage sisehken persembahenta, nina, "Mutah ateku ngenehen nganggeh persembahenndu." Jadi, sipersembahken ka persembahenta, reh ka kita ku Tuhan, mehuli ka perbahanenta, enda me akap kami jadi persembahen si mejilena bas kegeluhenta. Bagenda me akap kami, senina-senina ras turang, Tuhan si masu-masu kata enda, gelah menaken jenda nari terus ku bas wari-wari si reh enda kari. Mari dage ngasup kita mpersembahken si mejilena man Tuhanta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu i bas paksa enda, Bapa, i ja i bas lias ras perkuatenNdu enggo ajarindu kami arah kataNdu, uga arusna kami ersembah, gelah banci tuhu-tuhu mejile persembahen kami. Reh kami ku rumah pertotonNdu nyerahken diri kami, isehken kami persembahen kami si mehulina, icidahken kami arah lagu langkah kami, bagi Kam enggo ngkelengi kerina manusia, kami pe keleng ate kami kerina manusia. Gelah alu bage Bapa, mejile kerina si ipersembahken kami man baNdu, janah Kam pe meriah ukurndu. Enda me toto kami Bapa, reh kami bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Genduari meriah ukurta, mari dage siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, Nginget Perkuah Dibata si Mbelin. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe kerna doa syafaatта, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si tandai kami bas Jesus Kristus, bujur Tuhan. Sebab enggo iberekenNdu kesempaten man kami guna ngendesken persembahen pengataken bujur kami. Janah enggo ka kami ikut bas kebaktin enda, berarti enggo ipersembahken kami si mejilena man baNdu. Aloken Bapa bagi bo si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam, dingen si tading i bas kami pe pasu-pasu, gelah banci kari arah e pe ermulia gelar Tuhan, malem ate kami. Bapa, bage pe ertoto kami kerna perpulungenNdu si lit i bas sektor sada, e me kapen naras Bapa Erika Sitepu. Ia genduari lit i bas keadaan kurang sempurna kesehatenna, janah genduari ia perawaten i rumah. E maka mindo kami, Bapa, pasu-pasuNdu kerina tambar si isehken man bana, gelah banci min kekelengen kami enda sehat ras mejuah-juah. Bage pe ertoto kami kerna keluarga Ebenezer Sitepu. I ja Bapa keluarga enda ndatken sada keriahen ukur, e me kapen enggo ipelimingken Kam sada anak diberu ku tengah-tengah jabuna i bas wari Jumat tanggal 8 bulan 5 enda ndai. Janah i bas si e Bapa, kekelengen kami enda i bas keriahen ukurna enda, tek kami maka tetap kari bahanNdu keriahen i tengah-tengah jabuna. Bahan makana i bas tubuhna anak diberu tengah-tengah jabu enda, ertambah-tambah pasu-pasuNdu ku tengah-tengah jabu enda, gelah i bas pebelin-belin ras ngerawat anak enda pe pagi, kai pe la lit rangketna ras kai pe la lit abatna, janah seh pe pagi ia dewasa, tetap enda maba kemalemen ate man keluarga enda. Bage pe i bas sektor telu nari, e me kapen Pertua Emeritus Bapa Melin. Kekelengen kami enda pe genduari lit i bas perawaten ahli patah tulang. Mindo kami Bapa, amin pe usia serayanNdu enda enggo agak lanjut. Tapi la e jadi penghalang guna pepalem ia, gelah banci kerina tulanna banci terbentuk ka ia bagi biasa. Kam si mereken ketenangen, kesabaren man bana, gelah seh kari bas paksana, sehat ras mejuah-juah ka serayanNdu enda. Bage pe kekelengen kami bas sektor pitu nari, Bapa Inggit. Kekelengen kami enda pe lit i bas keadaan kurang denga sempurnana kesehatenna, e maka ia pemulihen i rumah. I bas si e Bapa mindo kami, tambah warina, tambah sehatna kekelengen kami enda menuju ku bas kesehatenna si sempurna bagi biasa ope denga ndube sakit. Bage pe kekelengen kami, bas sektor waluh nari, e me kapen Pertua Bapa Ripka. I ja Bapa kekelengen kami enda pe genduari lit i bas keadaan pemulihen i rumah. Enda pe tek kami maka ngasup Kam guna ngangkatken pinakit kekelengen kami enda. BerekenNdu kesabaren man bana, berekenNdu pe kesehaten man bana, gelah kerina pinakit si lit daging kulana terangkat bas ia nari, sehat mejuah-juah kekelengen kami enda. Ertoto pe kami man kerina perpulungenNdu. Mindo kami gelahna kerina perpulungenNdu pe banci min sehat ras mejuah-juah, gelah arah perpulungenNdu pe tetap terpuji Kam. Nandangi kerina serayanNdu, baik pertua, diaken, emeritus, pendeta, vikaris, bage pe nora ras naras, rikut pe la ketadingen kerina anak, bage pe rikut ras kempu. Enda pe Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken semangat tetap melayani, amin pe agak terbatas pelayanan kami i bas musim-musim Covid enda, tapi tek kami makana la e nguraki semangat kami. Enda me dage pertoton kami, Bapa. Endesken kami kegeluhen kami man baNdu saja ngenca. Tek kami maka Kam ngasup mereken si mehulina man kami. Terpujilah Kam, dengkehkenNdu pertoton kami enda, sebab reh kami ertoto alu meteruk ukur, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari dage sidungi perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 307, siendeken kari ayat 1 saja. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, batin perpulungen jabu-jabunta enggo dung, Tuhan si ngajari kita guna makeken kataNa, mejuah-juah ras malem ateta i bas penemanina. Bujur ras mejuah-juah sekali nari. Terima kasih.